Pariaman tadanga langang, batapuik mangkonyo rami. Sanak kanduang tadanga sanang, bolah tumpang badan kami. Jikok ka limbo Tuan isuak, patahkan rantiang batang jati. Jikok lah cinto sanak isuak jo Uncok Naskim, kampuang ambo di Bisati, Bisati lai tu. Sungai Sariak lai tu. Sungai Sariak lai. Indak aja. Ati paneh, adi indak aja. Iyo. Paneh buliah paneh, ndak mau manang jo, jo tu gulung cucu beko di dalam nak. Sabananyo ambo mohon maaf jikok ado salah dalam kato-kato atau dalam balagu, atau ado nan patuik diagiah hadiah indak taagiah. Maklum, ambo indak tukang agiah, ambo tukang nyanyian. Kalau manang, ambo agiah. Iyo. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau sama berumur panjang, kapan-kapan kita bertemu lagi tentunya. Lagu terakhir, Subuih-subuih Indak Baradiak Lai. Pariaman tadanga langang, batapuik mangkonyo rami, kanduang tadanga sanang, bolah tumpang badan kami, lah kamari balanjang. Balanjang batanam padi, sudah buah digoyang, bamain gendong kumbali, batanam sanak bamasak, salasai. lain. Eh, badampuang-dampuang darah di dado, ruponyo hadiah urang nan punyo. Kito cocok dulu, tapi kito agiah parjanjian. Kalau salah, kito cabiak kupon lah. Lah. Manangnyo bilo, Bang? Ampek-ampek madang ko, eh. Ya, ado 24 ni. Ampek-ampek nan kalua, ya. Ampek-ampek nan kalua, apo ko lah? Alun lai. Bah, dipareso tu indak? Hah? Caliak je dulu. Caliak je dulu. Ha. Betul, beda. Angko terakhirnyo bara? Lai 59. 59. Kalau salah, kuponnyo kito cabiak lah. Lah. Lah setuju sudah, eh? Kalau salah, kito cabiak. Ah, kito cocok dulu. 59. 59-nyo tak ado lah, baco itu. Tapaso dicabiak. Iyo, 59. Yang limonyo tak ado celah aja. Ha. 052. Tacabiak. Balai. Aturan dibuek harus ditepati. Ya. Iya. Kalau si Boy tu bawa beko langsung cabiak aja nya. Ndak dipareso tu doh. Oke. Ya, cuki banyak, lah banyak lah cuki. Angkek uponyo. Ah, tu ah. Oke. Limo. Ha, limo. Eh, dah, siko dah. Indak udah tu mancocokan dah. Iyo. Angko tarakhir limo. Kito batanyo ciek samo uda yang manang tadi. Dah. Uda yang manang, yang punyo kupon, kupon gua. Kalau salah uda kito cabiak lah. Lah. Uda. Kito cocok dulu. Ha, dari Marta ado panggilan. Banyak telepon. Cocok dulu. Limo ado. 14 ado. 26 ado. 36 ado. 41 ado. Sabaris. 24, 43, 51, 78, 83. 83. Lai. Duo baris. 1, 21, 32, 59, situjuah bananyo dalam bakabuik pinang mudonyo, bamulo ka siang dalam acok bagaluik di ateh puso. Ha, 76. Memang cocok tigo baris. Ado lawan? Ado lawan? Lawannyo si Boy, ya? Ya. Sekarang. Cabiak langsuang. Perjanjian kalau kupon si Boy, cabiak langsuang. Sawaknyo bagarah ni tadinyo. Oke, baiklah hadirin, demikian denah game berhadiah. Bako mintak ambiak surang jo dah. Ambo tu sekolah. Ambo gian dia. Tu main cakau surang je nyo. Ya, abang sia. Abang itu. Abang itu tu nyo suko main cabau je tu, awak dak suko doh. Udah, ha, tu lah. Salam cek dah. Ha, baru resmi tu. Ah, baik. Baiklah, jadi demikian dan Hakim Berhadiah telah kita lewati bersama dari kupon pertama sampai kupon terakhir. Selamat saya ucapkan khusus buat para pemenang, dan yang alun manang jan berkecil hati, barangkali di lain waktu andalah pemenangnya. Tapi yang bagi yang bapusek gadang, tolonglah buek pusek dulu. Baik, akhir kata saya ucapkan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Ucok Naskim beserta kru dan operatornya. Cukup sekian. Kita mundur diri dulu dan melangkah ke tempat yang lain. Terima kasih. Spesial buat Boy.